ufihliwe amagama mathathu leli iselo lonyaka lomuntu mongameli uThixo ukwekwendisi Thixo wami sindela kuwe bana ikhampani sindela kuwe kuba khawuleza mongameli ngiphambi kwabantwana bakho Thixo wami iveki imini awari bengithetha izinto ngezinto Thixo wami kodwa ngalomzuzu ngenze lokhu kusungala Thixo zebangajongi ukukhala kwamgedisi Thixo wami zebajonge mongameli umlomo ukuthetha kwakho isikhulu sokuthi samandla ewe Thixo bayandazi mongameli ukusuka nokuhlala kodwa mongameli awulomzuzu Thixo wami ndicela wena ungenelele phakathi kwisizwe ukuze Thixo abantwana bakho zebazi usenceda umthetho nguwe utyhile ucelele usenceda Thixo ufikelela phakathi kwelawo uSkristu naphakathi amen Amen. Misani uYehova Amalika kunjalo kwasekuqalekeni kunjalo kaloku nje kuya umana unganjalo kude kule Mandicela igama likaThixo phansi. Masimane ilizwi elokuqala nelokugqibela ukuzama ke brother Ngefa ukusekelela laa nto uyithetha phaa Nkosi yami. Ile ncwadi yomvangeli uLuka isahluko 15. Tata umfundisi zanqola intloko tatam ndithathe nethi laa mqolo esawuthethela phezu kwawo akho nto endiyikazi ngexetsha laa mqolo we-17 kwesasahluko esikhulu 15 phantsi kwekhahlelana bethu umzekeliso wonyana wolahleko laa mqolo we-17 ndicela sijonge phaa
noma uzofundeka ngohlobo. Ke kaloku ngoba nokuziqonda wathi kanene bangakanani nabaqeshwa bakabawo abaduka zizonke nakuphela indlala elizwi lenkosi Nkosi bahlala izwini ayisikelele kubuya kwalo ngashiyemo uthi naphakade. Amen. Amen. Sawucela ke brothers and sisters sicinga leni kulento ethu bithethwa ngobrother Treasure kuba ubrother Vice wathetha into uzwa afuneka icacisile. Masicinga leni lamaculo lapha ekhaya u-116 lamaculo lapha ekhaya 116 lizali isidinga lakho Thixo Nkosi yenyaniso zonke inhlangano zonke izizwe mazizuzwe usindiso ubotyoza umnqwazi isiphetha zakwethu ngisifukile zonke ezavesi ithi besiyokugqibela umhlabeni kazokuba nalo yala Nkosi singadingi imfundiso zezwi lakho zisivuselele sive inyaniso yakho. Ihleli phansi inhlangano kaThixo. Landa befunde kuyo mhlawumbe ba sijonge amagama alandelana nayo. Afundeka ngohlobo. Ke kaloku akabona ukuziqonda. Wathi kane bangakanani na abaqeshwa bakabawo.
elizwi lenkosi Thixo ngapha kasikelele ingashunyala nje unaphakade. Amen. Amen. Bantu abathe thuba ke ngibulise utata ingeso sekhaya. Usosekele lapha ekhaya. Nobhala, sekela nobhala. Umgcini mafa. Ngigqugquzela. Ohlalo kwamasebe. Dakhele zabo. Figures ngokubanzi bese senyanga nemanyanga. Eka Christ gama livumeleni ithi bhotana. One heart, One way. one heart, One way. one heart, One way. Brothers and sisters, I can't go in the right. Yes, sir. Never certain all the way, like corner right. Yeah. I can't even say right. No good. No, zakalisa iphayishenzi ngoba ngaphaxaphisa. Obingqondo yami sekulanto noba kanene ngomso ufunda indaba. Kambe kufuneka abantwana bakaThixo balapha bagijime awuntanta ezivekeleni. Ofithi ayisikamani ke lona. Ndizela uba sibe right. Kodwa ke alikho apha. Weliphepha limbethe lapha phambi kwakho. Uphinde ebhalwe efathini yathi ke bona abathembele kuyehova bahlazeke emandleni. Yeah. Kuthiwa manje ucacisa loo nto uba yintoni na le ithetha uthini emveni koko uthini kuthiwa masithini. Brothers and sisters, ihlala into yoba sigxile apha zingongoma nje zintathu uhlale phantsi. Yeah. Laa nto endiyibhale phana yonke tatomfundisi andisayanga kuyo tatam. Okay, sir. Ikhona into bendiyibhalile bendicinga uba ingaluncedo. Kodwa ke ndinoloyiko ngexesha into yoba avale kustrike. Inyama efuneka ithengiwe ingabikho phaya ecaweni ngomsi. Nelo loyiko. Ngoba nasemihla silakha siyavala ngo-3 naso. Zingongoma ntathu uhlale phansi. 1. Faithful. 1. Faithful. Thembeka. Ke nabathembela kuyehova bahlazeka emandleni. Kwathi apha eBhayibhileni ke abanokuziqonda abuhlobo bangakanani abaqesha bakabawo. Umbhala ndisuza naye, brothers and sisters. Noxa nje igilda funeke yenza uphengululo lwezibhalo. Kodwa ngenxa ye-injury time ke bona abathembela kuyehova bahlazeka emandleni. Yes, good man. Sigqitywe nikho into ezimnandi apha utata. Wathi igilda okanye umntu omtsha mangaxela uphunguphungu xa ikhangela inkomo into yoba sikweliphi nicala. Ngoku ndithi umgomo wokuqala faithful. Brothers and sisters, umcimbi onzima lona. Ingumcimbi onzima nje. Akululanga ukuthembeka okanye ukuthembela. Kodwa ngale nyanga ebese ichazile utata into yoba inyanga yamagugu. Uzobabona abantu benebhongo ngayo benxiba izinto ngezinto bantu bakhumbula ekhayeni okanye bakhumbula isintu.
Ndimbhaqa apha, brothers and sisters, umuntu othembakalayo uye uThixo. Emveni into yoba zonke izinto ebezenzile okanye ebenazo ngokwesandla okanye ngekwensebenzo yakhe zimane zisimka nganye, kodwa ngenxa into yoba uthembakele okanye uthembile kuThixo, ke bona abathembele kuYehova bayahlaziyeka emandleni. Yeah. Wathi emveni yoba umfo kaThixo zinto zonke ezo zinto akalilahli ithemba, ngoba uhlela apha eyazi into yoba ekudleni kwethu ubomi sikwasekufeni, ngoba koba ubomi esibuphilayo okanye esibudlayo akufuneka inoba ubani nobana aqhayise ngento nayo, ingengumnqamle zodwa. Yeah. Ke bona abathembele kuYehova bayahlaziyeka emandleni. My God. Wathi emveni noba notata, brothers and sisters, ndamva ethetha amazwi noba akho uThixo omhlangelayo ethupheni lebhere uzamhlangula nangalo mzuzu. Xa njika la dry ingongoma yesibini, trust. Yeah. Unzima, brothers and sisters, uba reliable kwi-leaders ezikhoyo namhlanje. Unzima, brothers and sisters, uba responsible kwi-brothers and sisters ezikhoyo namhlanje. Uthi umntwana kaThixo seyimile apha emisa into okanye ethetha into, ufumaniseke inoba abantu athi uhamba nabo abamthathela intweni. Kodwa wena trust in your God. Trust in your God. Ndibhaqa apha umntu othembela kuThixo empheni kwethuba into yoba athi abantu ababehlela apha bemane begqitha ngoba abazile into ngumntu, kodwa yena wabethembele kuThixo wakhe. uThixo uthuma umuntu emntwini khona ukuze kulunge komuntu, akazi isiqu sakhe azibonakalisa athi ndinguye lona, mna ndinguThixo kuwe. Usebenzisa umuntu uThixo ukuze kulunge komuntu. Yeah. Ndambhaqa uThixo lo mntu egqibeni uba ethethe naye, wathi umntu ebenentembeko kuThixo, brothers and sisters, wayerelayile kuye uThixo. Wathi ekusondeleni kwakhe lo mfo wakwaThixo wamthatha wamsendaweni apho aciba into yoba angancedakala khona. Akamshiya nje aqala umuntu walapha ezantsi emhlabeni axa uhamba endleleni okanye ukhuthuzwa zintwana zanamhlanje ahleke umuntu wakaThixo endaweni yoba azame uncedo, kodwa wamthatha wamsendaweni into yoba angancedakala kuyo. Wathi nantoni na okanye naziphi izinto othe wazisebenzisa xa uthi unceda loo mntu kulamanxeba athi ndizibuyise. Banjalo abantu abathembakeleyo, ngoba ebona abathembele kuYehova bahlaziyeka emandleni. Okokugqibela, consistent. Okokugqibela, consistent. Brothers and sisters, xa kuqala lo nyaka, meaning xa kuqala le nyanga kaSeptemba, ndikhalela into yoba uziweyise kule ndawo kuyo
uzibuza intoba into ubuyithethile izolo na usayithetha nangomso. Uzibuza intoba itask ubuyinikiwe zii-brothers and sisters ophila nazo uyakwazi na umelana nayo. Uzibuza intoba njengoba uyigilda uzibomba isifuba umane usithi lesethu inxibileyo imele uxolo okanye ukuthembeka kwezulu umbala o-royal blue ukuyo naloo nto. Mandiyeke ngelithi brothers and sisters xa ndizohlala phantsi xa siqala le nyanga kaSeptemba ngikhalela ukuthi kuni brothers and sisters udala sihamba indlela kambe akekho omnye ongamaziyo omnye nomnye abaphakathi kwethu. Kodwa noxa kunjalo ngikhalela umisa into ethi baba baphelelwe ngamandla ngoba iigilda zalapha mawusosekethe ziyi-70 something kodwa the xa ndijonga endlini lafika zingaphansi ko-50. Kodwa ke bona abathembele kuYehova bahlaziyeke emandleni. Uthi utata xa ithetha apha esuka esithi masibaleke ngogatso ngoba thina silapha nje sisindile eceleni. Bakhona abasezindlini abaziqalela intoba mna ndingaloo nyanga kodwa uzayiphatha igilda ngala mini yedethi ze-22 kumini general okanye kumini convention okanye kumini executive isithi yahamba isenkomane. Kodwa ke bona bathembele kuYehova bahlazeke emandleni. Ihlalela into ethi brothers and sisters nina likhoyo apha amandla eninawo amandla eninikileyo uThixo masingakuthizenyiswa zizinto ezingenamsebenzi ngoba bazawubuya abacimbi intoba le nto yeyabo bafike basigile apha kule nto. Kodwa thina besihlala apha xa bekuqala unyaka ngoJanuwari namhlanje kungoSeptemba ukwezigildazi ezizezeweda apha kwezigildazi zaseCape Town West ezimane xa kufika ubusika kube sebusika kodwa ke bona abathembele kuYehova brothers and sisters lo mfo uminiseni oba musapha inyanga yamagugu nesithethe. Umnandi kuthembela uYehova ungathembeli umkhedezi ngoba umkhedezi sisithandile. Uzawuxa uphalaza imbilini yakho esithi uyakuhaga uzama ukucomforta kanti ngaphayana komqolo wakho akathathi loo nto uyanyonyoza kanti uvisa okanye ubonakalisa nalona ume phayana intoba uthe wandixelela ubuwiki bakhe intoba bundawoni na. Ihlalela ukuthi brothers and sisters into ayigcina ukuthi uYehova uThixo wethu masizibambele yona khona ukuze uThixo wethu abe nako ukusindisa kwimeko kuyo ungathembeli umkhedezi. Brother Vice. Lo mfapha xa ndizawuyeka uthaba nokuziqonda singabanye abantu mbevu siyazalwa kodwa ekuzalweni kwethu singaqondi incancakasana intoba sizalwa phi na okanye sizalwa mbali. Kodwa lo mfo uthe waba ngomziqonda. Abanye abantu bayaphila bengayazi identity yabo. Abanye abantu bayiba mahamba befunisa intoba
umnombo okanye intsusa yasekhaya isuka phina. Kodwa ke abathembela kuYehova bahlazeke emandleni. Ewe. Umuntu othembele kuYehova akapheleli njalo kulonto ade sawuvinoba utata akho kanye umama akhe ulenqila ulala angabuye endlini athi hayi benzakufunela ntoni na lalo tata kanye lo mama funeka uthembele kuYehova uyisidolo ukutya kwalo ngoba uYehova uThixo yonke into engenakho ukwenzeka egatheni lomhlaba kuyo uThixo inako ukwenzeka. Masangeni Thembele uYehova. Siyazi noba amandla angaphela nokanye angazama ukuwa. Siyazi noba owethu uThixo xa sithe sathembela kuye amandla ahlaziyeka. Amandla ahlaziyeka. Uba bekhona ixesha mtika, uba bekhona ixesha Nkosi yami, Mazali. uba bekhona ixesha umfo kaThixo apha uzibhaqe ehlaziyeka amandla emandleni. Yeah. Emva into yoba ehamba indlela ngoba indlela le kuyadineka endleleni kuyadineka endleleni kunyanzeleka into yoba nesonke ubusiphethe ubuhamba usiqhekeza siphele ngoba kukho nto yokusithenga kambe kukho bhadakazi. Kodwa umuntu ohlaziyeka emandleni athembele kuThixo manje ethandaza acela umfo kaThixo njengoba enikezwe isithembiso wathi kunje nje nalapha kule ndawo uYehova ukhona brothers and sisters. Mhlawumbi lenyanga abanye abantu abayibonela intweni ikhalile noba sisusela mindset noba ewe sisoloko sisenza kanje kodwa uthi lo mfo kaThixo igama lale ndawo ibibhetheli kodwa ngoku inako ukutshintsha into bibe yilusi. Ngoba ke abahlaziyekayo abathembela kuYehova bahlaziyeka emandleni. Masihambe nezigidasi esonele lamazwi Nkosi Tata. thina phakade. Amen. Amen. Singavumanga brother organize sorry mangelo masibenze iculo sinike ubrother aqobe iprogram yakhe